Sonidos del alma. Con el sonido del viento emerges, amor mío. La primavera y sus sonidos, ojos de océano. La brisa te acompaña en el cálido verano. El sonido de las hojas otoñales son tu silencio. Tu voz, una vibración que pertenece a el alma y su sonido. El fuego de tus besos calma este frío invierno. Acompañas tu andar en el regocijo de lo eterno. En mí vivirás por siempre en un ensueño. Sonidos del alma que como sinfonía se despliegan en unión al universo. Bailemos juntos hasta ser estrellas en lo eterno. Somos las notas del vaivén del mar y del viento. Sonidos del alma que viven permanentes en el tiempo. Te amo, amor mío. Te amo, amor eterno. Sonidos del alma, eternos como el tiempo. Sonidos del alma. Poema, autoría Isabella Poe, diciembre 2023.